Kami ni hinwi. Kwbangma leader rok tongo, rok kok sana nango. Kok kahai si phaidung sai thangkha, jebi khub kaham khe kok jebebe bo sakha bo khub nangmani kok. Chwng khe boi bai thwngjago, use khaijago, yakari rohorjago, use and throw. National Party no kaham kaham wng thanglaio, thwngwi rohorjago, khita rohorjago. Nongor borok joto, jotesto experience wngjak, ang saimano. Nongor koita bi ko polling station tong? Tiprasa ADC elakani 59 ni bisingo Tiprasa elakani koita polling station tong? 21. 21, 21. Ani Chorilam-o 44 polling station tongo. Aboni bisingo ang 19 ta se, 19 ta Tiprasa elaka. Ang 19 ta bai se 15,936 ta vote ni bisingo 14,000 something kasingkha. A jaga ang 13,700 something vote tonwi ang aro 830 bai pass wngwi deputy CM ni kasingwi mano. Ang aro matro noita se bisi noita, there are only nine bisi. Nine bisi nine, nongor 10 ta. Tamo tongba. Jebo man tongo. Kubun bosong borok bui ba bui bo hai. Vote riya. Chini bosongni borok kaham khe vote rwkha. 90% ni aro vote rwkha. Pass wngwi thangkha. Kebo expect khaiya, kebo asa khaiya, Chorilam bo kwrwi phaiya, abo kunu itihas o kwrwi ba. Pass wngna bo kok ya. 38% Tiprasa matro. Pass wngya tongo ba. Chini ADC elaka o chwng bahai khe lead khai phunukmani. Bubagrani ideology no, Bubagrani thansa ideology no. Chwng vote ni margin bai, lead khaima bai se chwng bwskango phunukna nangnai, abo sa kok. Thumjak buthar bwswk tong oro, 12,000 ni upor. Chini borok bwswk buthar tong, prai 14,000 kasa kasi. Haini borok wngya. Jothesto chini kok tong. Chini Greater Tipraland no po separnani jothesto chini omo tong. Tamoni nani thani. Chwng to sai simi si kagano, rwnai rwnai norok si. Norok sa asol genuine voter. Samung pai rwnai, samung nesa nai. Tini CPM bo thwi mukti thangya, BJP bo thwi mukti thangya. O Tiprasa voter rok je thangya vote. Ahari tong hai. Abo thangya bo sai kha chini CM. Chwng bubagra tamsa, bubagra common tamo, bo bujaga chwngno twi twngnai, bujaga chwngno vote rwdi hwn, a chwngno naisingma tongnai. Je chini mwthangnani yok samani bagwi chwngno dabi rwnani twi thangnai, chwngno naikolnai, chwngno khainai, bo bai ma tongnai. Abo bubagra signal tam phai, tam sa, a jaga o se chwng integrated khe se ma tongo. O 10 ta bisi kau, birat population tongo oro. Chini jothesto probab tongo. Ang oro 10 ta 40 thokpaiya. Ang khobor nai nikha. Bising basa ang khobor nai nini chini probab kaham tongo. Tabuk bo bubagrani flow tabuk kwmai thangya. Kaham tongo. Chwng bubagrano hamjak khe, bubagrani ideology no chajak hwnkhe, thansano hamjak hwnkhe, ekmatro bubagrani ideology no nasigwi chwng ma tongnai. Karon Tipra Motha Party pun manwi, tok manwi, androso bagan, thapso bagan, hasing bagan bai mwthangjaknai ya bo, bandijaknai ya bo. Tipra Motha jemti khai thumaya. Je soilo thwi kaham thwi tongnai rok, borok Tipra Motha khai manya. Tipra Motha jemti khai maya bla, o Tipra Motha khai maya, thwio kapurush ni porichoi rwnai rok, borok BJP thang. Oro wngya, Bharat wngya, wngya. Thajin David Murasing porichoi gwnang kha. Kichu ya, sudu lebar khati mwrwngna sara kunu lama kwrwi bai. Yak sama manai se. Twi khna kha. Ang achai vote ma rwmani pori simi Tripura rajyo o ancholik dol ekok bai bachawi kunu dino double digit khaimaya bo, ta khlai 2023 o double digit pass khai, tei ba samung khaidi man ba bo. Tiprasarok duruk duruk kichai phaikha. Kai tong hai. Chwng se jotino hamjakmano srapsano hamjago, jolimano srapsano jolio, hamjakmano srapsano hamjago, amtwi khe hamjaknai. Naisingwi ma tongo. Chwng thansa, thansa tongmani phon mani twi kha, teibo mannai. Khe bo thansa o ma tongo. Chini LP chwngno bagwi rikha, bo bisio chwng campaign khaina nangnai. Ang nainai monai pathor, monai pathor nangmo. Abo no bai se last no. Kaham tong aro songmothon chini. Chwng ma khainai, campaign ma khainai. Norok, norok je youth tongo, norok oro je youth base tongo, sikla base tongo, kaham ni base tongo. Jotoni yok sabo mano muchungo. Norok kebo rubber rai chabo, kebo rega tangwi chabo, kwbangma BA pass, 12 pass, college porijak kwlai tongphaikha, chakri maya, kunu maya, kunu disa kwrwi. Sep sak manani kunu lama kwrwi, boro thangnai. Drugs chawi biyang biyang bokor sokor wng tongmani sai, jatini bagwi dophani bagwi khati samung tangdi. Bo salsa Tiprasa dopha mukti manani bagwi samung tongmani. Ang sana muchungo bwkha rakdi, bwkha kwrak khe tongdi. 19 ta polling station o se ang tori lam paimano hwnkhe chwng je tongma phano chwng oro thik khe 90% vote phunugwi rwna. Ini Tipra Motha ni shokti tongo, borok sarano chwng chwnglia, a jaga twlang chwnglia. O pressure o ma tongnai. O kok sainani short speech oro paikha, jotono hambai, Bubagra ayuk lokthun, Tipra Motha ayuk lokthun, Jai Tipra dopha. Hambai.